Kani kadi kawai kepung kepaklan dok habha. Kadon ha maulai sao harut jong kasurok maulai bypass. Lada pikiu na mauyong kadai syakaliang-kadiang. Lada pihar na syetay na mautawar kadai syakaliang kamon. Rung ya kasurok VIP road tangkum ba 10 kilometer. Pilalap ya kepung kebaitenat kebahe kebapengat rengkat kidok ka ki babang bat ki babunjat kajaka parking ru kelut war-war kepung gedon hakajaka kabamadan kumta lada pialam kun yalam ketilan yalam lok ru bes shispa arpau kilo late kidok ka naga benta kasengi independence late kambun ki kadakar lateru ya ki kaski ki ka Amerika bat ki wei ki sais dokaru ki biang ba hamar ba ibang ki doka ki shat ki klan ki kot ki kia kumda ki doka ti kena be hakakat santrikin daj ba namar late hakakat lai bat late penbun biang hakakat sautrik kakat santrik kadai bet setang mensyuya kuai ya kawang bet sewiak batengin saya kenjut wei bagi dokai ki klan lani kumbangi juong ki dokan number 1 kindaj bet watang ladate men step sakwai janmir ruladat hang ni lele late nadu katlai bat katsau sayawan perlok kapung kedon hajan lada pimpat juan ru umlele pilap bet ya kene kepung pilak ban syukli lagi beriu lane pinwan bet maulai bypass dan dak pat kalat laitang na kata kalat kabadon pung doka kublai sibun bat ngej baka jingkenjut kan salong kumni harup